Fajny dźwięk. O lol, co to było? Nie wiem. W każdym razie witam wszystkich na YouTubach. Halo, halo, ja jestem Niklaus, a to jest gra, moi drodzy, która się nazywa My World, coś tam, My Worlds. W każdym razie to jest gra, w której możemy zrobić grę. Mało tego, możemy zrobić grę RPG. Budujemy światy, urządzamy questy i tak dalej. Taka hipsteria. Tu już są światy porobione, także... Czy porobione, nie w tym sensie, że pijane, tylko że już ktoś zrobił je. Także ja się spróbuję dołączyć do jakiegoś multiplayera na przykład. Albo nie, do jakiegoś jednego ze światów. Czekajcie, ustawienia, bo to jest tak jakby menu wszystko, co w tym momencie widzicie. Tu sobie mogę zmienić rycerza, na jakiego chcę. O, na przykład takiego bym chciał. Król Artur wygląda trochę. O! Bardzo, to jest rycerka. Bardzo elegancka. Hello and welcome to the questing tutorial. This is a world that I've created myself. I've put a couple of quests in there. Okej. The easy way to see if chwilę. the character's got a quest for you A! is the fact that they've got Wydupczyło mi big czat. exclamation mark above their head. Wybaczcie. So we can see there's two guys there that've got quests. Na Twitchu nic nie widzę. Run up to them. When you get close enough, you'll see press U to speak. Musicie mi dać You can momencik. press U or I. Press U. Możecie patrzeć, co tam pan And you robi get w the tym quest czasie. details. So I can see here I've got Ja tu robię Quest is wielką called Kill the improwizację. gives me some details about the quest. And then at the bottom it's confirming what I need to do for that quest. So I've got to kill two skeleton club guys. Ładnie and mówi I've pan got to przynajmniej, collect ładny two akcent. skeleton skulls. So I can accept or decline. Dobra, ja chcę do świata jakiegoś, już wszystko widzę. If I decline I can go back and get it again. I've picked up that quest now. You can see Host that play, above his head workshop, now workshop, changed to a great Niklaus question Ciulu. mark. Będę Great banował, question mark means poważnie, got to the jest quest. brzydkie słowo, ty ciulu. It's not Tak nie wolno yet mówić, bo to w Polsce znaczy ty chuju. So if I want, Wy nie znacie znaczenia słów, które używacie w ogóle. reconfirm. To zawsze się domyślałem. Dobra, Also spróbuję do though- kogoś dołączyć. If you look at the top left, underneath the potions, there's Nikt nie gra a niestety. quest. Gra jest taka... Ta jest taka nowa. Że nikt jeszcze nic z niej nie zrobił. Mogę... Chciałbym do tego. Zobaczmy. Aha, tu sobie mam pobrać ze Steama jakieś rzeczy. Nie chcę. Dobra, czekajcie. Ja chcę zobaczyć, jak wygląda to tworzenie tych światów, może przynajmniej. To jest tak świeża produkcja. Ona jest zbyt świeża. Spróbujemy coś stworzyć z niczego. Zbyt świeża gra. Dobra, świat 001. I teraz tak, nie ma tu nic, ale jak śpiewał Lechroch Pawlak, z tego nic nie będzie, choć powstanie. Do you want to leave and return to hub? No. Ja bym chciał... Aha. Mamy pory dnia. Tutaj mamy różne te rzeczy, czaszki, drzewa, budowle. Ej, spoks. Tu dajemy ludzi, tu dajemy, kurde, złych ludzi i jeszcze gorszych ludzi. To jest tak, bosses, enemies, friendly. Ej, zajebiste. Słuchajcie, budujemy Bytom. Zbudujemy Bytom. Rynek w Bytomiu. Czekajcie, nie ma kościołów. Cholera, tylko tyle budowli. Nie, jest więcej budowli. Okej, super. Dobra. To zróbmy tak. Abbey, to jest opactwo. Załóżmy, że to jest tutaj, czekajcie. Musi być wszystko tak, jak jest w prawdziwości. Tutaj jest opactwo.
okej. To teraz tak. Tutaj jest uliczka. Aha, przede wszystkim pogoda musi być foggy industrial. Czekajcie, bo ja nie widzę. Alpine foggy. A nie ma foggy industrial. Zimowo. O, tak jest fajnie. Ale tak było jednak najfajniej. Albo tak. No, tak jest spoko. I teraz tak, domki. Dobra. To by mógł być... A jest kościół! Ło, nie, to nie jest kościół. Co to jest? To jest potężne coś. Albo dobra, zbudujemy losowe miasto, losowe potężne miasto. Z wielką katedrą. Tutaj jakieś te... Czekajcie. Musi być... rynek. Czyli tutaj damy jakieś domki. A mogę to obracać jakoś? Powinienem móc, ale no... Dziwnie. Czekajcie, jest opcja... Aha, mogę malować. Dobra, wszystko mogę. Zrobimy miasto z losowych chałupek. To będzie najbardziej głupie miasto na świecie. Miasto chaosu. Ale z wiatrakiem oczywiście. Dobra. Gęsta zabudowa. Tak jak Niemcy budowali porządnie. A nie tam jakieś kresy wschodnie z drewnianymi chałupami. Wolne miasto Wałcz. Tak, tak. Oczywiście studnia in the middle. O, jaka malutka chałupka. Czego jeszcze nam brakuje? Takich domów. Nie ma to żadnego sensu architektonicznego kompletnie. Oczywiście. Na rynku damy stragany. Żeby mieli co sprzedawać. Jakieś tam baldachimy. Kupczą przed kościołem. Łoje, co to jest? Krypta. Dobra, niech będzie krypta tutaj obok kościoła. Łojerona. Takie wieża jest spoko. Dobra. Wolne miasto Bytom. Tu jakieś, wiadomo, jakieś skrzynki się walają. Jakieś takie, kurde, kible. Tutaj stół i żyganie oczywiście. Dużo beczków. Wszędzie beczki. I dzbany. Oczywiście muszą być. Jakbym poszedł studiować architekturę, to bym może coś tutaj zrobił ciekawszego. Właśnie, czemu ja architektem nie zostałem? No z tego samego powodu, co nikim innym. Nie rozwijajmy tego tematu. Dobra, damy tu skrzynki z kapustą. Oczywiście gorzoła musi być. To jest porządne miasto. Coś, o, tablica. Tutaj, że epidemia. Dobra. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Takiego, co byśmy tu mogli postawić. Pomnik dzielnego rycerza na środku. Dobra. I flaga też musi być. I teraz chopki. Dużo kobiet. Bo kobiety to na targu. Takie kury. Dużo kurów musi być. Jak to mówią, kur zapiął. Hopy muszą być. Rycerze. Dzielni, śląscy rycerze. Ci, co polskich rycerzy bili pod Grunwaldem. Między innymi. Teraz tak, wrogi muszą być pomiędzy dobrymi ludźmi. Jak to się mówi, perły pomiędzy wieprze. I karabin maszynowy musi być oczywiście. Lol. I grzyby, i grzyby. I grzyby. Dużo grzybów w mieście.
Tajemne grzyby. Ciekawe, czy jest jakieś jakiś na przykład limit. Wszystkiego, czy potem wydupcu. I bossów. Dużo złych bossów damy wszędzie. To pójdzie w ruch, to czuję, że mi się komputer skraszuje. Quest na podpierdzielenie flagi Górnika Zabrze. Dobry pomysł. No, wygląda to interesująco, powiem wam. Miasto marzeń, miasto cudów. Damy jeszcze więcej złych kolesi. Już chyba zaczyna się ścinać pomału. A jeszcze nawet nie porobiłem drzew. Co to za miasto bez drzew? Jest dużo tego, bo teraz wiecie, te drzewa wycinają i co chwila afery jakieś. Także dużo drzew, zielono i mrocznych drzew też, bo to jednak wzorowane po trosze na Bytomiu. Także już takie ze schliki muszą być. Dobra. I tak, i jeszcze co? Nie wiem, o mury jakieś w losowych miejscach, nie wiadomo czemu. Kwiatki. Dobra. Zobaczmy. Zobaczmy, jak się to będzie z bliska prezentowało. Jaki dźwięk w ogóle. Ej, ale wszystko jest tak, jak dałem. O lol. I te wszystkie bossy się odpalą. O fuck! Fuck you! LOL! Jeszcze jedno podejście. Może od bardziej neutralnej strony. Ciekawy eksperyment, fakt faktem, no. Ale wiecie, jakby siąść i się przyłożyć, to można by było naprawdę coś fajne zrobić. Że questy można też, ludzie ci questy dawają i tak dalej, programować ścieżki, jak one łażą. Także jakby ktoś, o proszę, do domów można nawet włazić. Ja zrobiłem taki etap trochę Dark Soulsowy. Można by powiedzieć. Mega trudny. Proszę, już zlevelowałem. Można powiedzieć, taki Dark Souls wyszedł. No kurwa! Stworzyłem potwora! Ja myślę, że w ten etap stworzony... ta głowa! W ten etap stworzony przeze mnie powinien zagrać Mr. Seto, Kamil Zawodowy. On kocha tego typu produkcje. Ja już mniej. Także moi drodzy, no tyle. Popuśćcie wodze swojej fantazji. Kupcie se grę i stwórzcie se level marzeń. Taki, jakiego wam nie dała jeszcze żadna gra. Nie da ci żona, nie da ci matka, tego co da ci gra My World, coś tam, coś tam. Tyle. Dzięki za uwagę. Wpadajcie na streamy, na G2A, na Facebooki, baba. Można wysyłać nagie foty na Facebooku, ale to tylko jeżeli jesteś atrakcyjną, młodą kobietą. Nie zachęcam, ale jest taka możliwość. Dobra, no to tyle ode mnie, no tyle. Elo, Benz. Żartowałem z tymi zdjęciami, nie zgłaszać na prokuraturę.